Kua tū ngā pihia i ngā mahi karanga whakapapa rangatira a tētahi kaitono mō te tūranga koromatua o Rotorua. Hai tā Rangimārie Kīngi, he hononga ā-whakapapa tōna ki ngā manu tātaki o Te Arawa kua ngaro nei i te tirohana kanohi, arā, a Maureen Waaka rāua ko Mauriora Kīngi. E hiahia ana Rangimārie ki te kawe ake i te ōhaki a te whānau i te Kaunihera ā-Rohe o Rotorua. Hoi anō, hai tā te pūrongo a Roihana Nuri, kua puta mai te whānau me te kī ake me mutu ngā mahi patipati pōti nei a Rangimārie Kingi. That I am Rangimārie Kingi and my great great grandmother is Te Puia, Te Paia Puia Kingi and my marae is Pākira Marae. So what, whoever, whatever, you know, bring the challenge from wherever I stand as to who I am. It's almost short of identity theft, bordering. And it's something I've had at the debate that I went to, I had previously emailed her to try and resolve the matter. I know that you are not a relative You bring it and on. it is offensive to my family. You get used to me. Excuse me? Ko Tony Waaka te māngai o te whānau Kingi me tētehi o ngā tamāhine a Maureen Waaka. It's really upsetting. It's absolutely upsetting and I know that my mother wouldn't stand for it. Unfortunately she's not here, otherwise this wouldn't be happening. Koinei te pukamata a Rangimārie e whakamahia ana i te ingoa o te kōkara a Tony kia whai pōti. E ai ki a Tony kei ētehi atu tuhinga mō te kaupapa whai pōti hoki ēnei momo kōrero. In terms of um the whānau sort of backlash from them, you, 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 you're not shying away from. Oh, no way, no way, I'm here to challenge. To say that you're not a kingi. I'm a, I'm a kingi through and through. Koinei te wā tuarua kua tū a Rangimārie mō te tūranga koromatua o Rotorua. I'm finding that I'm being attacked by particular people in this campaign. Jealousy from women, jealousy from old men on some of the paepaes here in Rotorua, jealousy from certain families, and transgender jealousy too. Kia ora, what's your name? I'm Rangimārie. I te tau 2012, i runga a Rangimārie i te hōtaka o New Zealand's Got Talent, engari he rerekē tana ingoa whānau. Do you worry that she could pick up votes based on your whānau name being attached? She picked up quite a few votes at the last election, um, which was a bit troubling. Um, I don't think many of them realise the scope that she's gone to and that the information that she is giving is absolutely incorrect. Kua tuku karere a Tony ki te Kōmihana Pōti me te Kāhui Tika Tangata ki te awhi i te whānau. Roihana Nuri, Te Karere.